Авалтанпа ахаль мӗн каламан-тӑр, чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет тесе. Ҫак утӑма тӑватпӑр мар-и хамӑр, манса пырса тӑван чӗлхемӗре. Яла кайсан сайра-ҫке халь куратӑн, чӑн чӑвашла пуплен ачасене. Ӑҫта капла эпир килсе тухатпӑр? Калаҫӗ чӑвашла кам малашне? Кам валли ҫырнӑ-ши хӗрӳ чӗреллӗн? Ухсай та, Ҫеҫпӗл, ентешӗм Хусанкай. Е ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе пӗр куҫ хупмасӑр. Нарспи поэма шӑрҫаланӑ Иванов. Е патриархӑмӑр пире шанман-и? Чӑваш мӑнаҫлӑ хут тӑр-ха тесе. Букварь те Библи алӑран тыттарнӑ. Кӑларнӑ чӑваша вӑл тӗттӗмрен. Халь хамӑр алӑпа ҫавна тӗпрен кӑкларӗ. Чыспа мӑнаҫлӑх сум мӗнне манса. Ҫак самантран камикенне манарӗ. Ҫук, тӑвансем, ман ҫул чӑваш енне. Ҫук, тӑвансем, чӗрем-ха тапнӑ чух хӑваласа вӗри ман юнӑма. Кӗрешӗпе пӗр шелсӗр те канмасӑр хам халӑхшӑн эп парӑп пурнӑҫа.